Nos ta analisando tur e situacionnan cu ta pasando y berdad e ta alarmante. Den e ultimo, laga nos bisa e luna aki so, cu nos no cera ni mitad luna, ya nos ta tin como cinco o ta seis incidente cu a pasa, cual cu pa un isla manera nos e ta hopi. Pero mi por a comprende tambe cu e recherchenan ta druk bezig cu e solucionando cierto casonan, pero mi ta kere no ta e recherchenan so nos mester worry cu nan, nos tin cu worry cu nos coleganan cu ta 24 ora riba caya, cu no sa ki ora un di e gai loconan aki ta los tiro riba nan sin cu nan por ripara esey. Nos papiando di cuanto asistencia mas o menos cu a tuma lugar den e ultimo dos siman di april. Corecto, e ta mas o menos cu mi por a comprende. Por lo menos nos tin seis incidente cu a pasa cu tiramento, cual un di nan a comprende cu na Bushiri nan a los tiro y herida un persona riba dje. Esaki ta pone ora cu polis sigur ta preocupa pa nan seguridad tambe personal, paso si bo no tin tur equiponan necesario, papiando aki di medidanan pa manera un safety vest, un bulletproof vest, conta nos con esaki ta andando den cuerpo di polis. Ok, e safety vest of e bulletproof vest nos tin basta tempo ta puntrando gobierno pa nos por yega na algo pa nos por haya. Mi men persona tabatin e voorlaatste sex, sorry, e voorlaatste editie y el a caduca caba. Anto mi ta kere, mi kier sa e ultimo cu nos por a haya ta den caduca of e por a caduca caba tambe. Pasobra tur bulletproof vest tin su añanan mara na dje pa e safety di e persona cu ta bisti ele. Esey hopi hende no ta comprende. Hopi hende ta kere cu un bulletproof vest bo por djis bistié y e ta pa eternidad. E con aki tin cu pasa un proceso di keuring y tambe tin un proceso di cu di caducacion manera otro productonan. Corecto, esey ta berdad pasobra e durante su añanan di ke ta duna e calidad e producto tambe ta cuminsa brokkel af den un manera di bisa no, anto e no ta safety mas despues di su caducacion. Bo bisa cu tin polis efo riba caya cu bulletproof vestnan caduca? Bo por bisa practicamente cu si. I esaki sigur no ta e ta duna bo miedu ora bo ehersé trabou ku bo tin ku sali bai den un situashon riba kaya anto ku bo no tin e hèrmènnan nesesario manera ki otro hèrmènnan boso tin falta di dje ora bo ehersé trabou di polis? Wèl, den gobièrnu di señor Andin Bikker nan a kuminsá papia di e taser gunsnan. Mi a komprondé tambe ku nan a bin kuné dilanti den e gobièrnu di señor Rocco Chong. Pero mi a tende so, mi no a wak nada te ainda. Dus esei lo ta un bon solushon pa nos por kuminsá tackle i kuminsá traha riba dje pa muy pronto ku nos por tine. Paso e nos tin komprondé tambe no, nos koleganan ku usa arma, nan tambe ta hende, nan tambe por faya. I tin biaha bo ta bai us'é pa bon, Anto ta sali bo di malo. Dus nos tin otro recursonan pa nos por defende nos mes of para e situacion lo ta hopi mas miho. E spray tambe ta algo cu boso ta sinti cu tin falta di dje? Boso ta usando e spray actualmente of esaki ta algo cu no tin tampoco of ta caduca? Bon, eseinan tambe ta caduca, pero esei mi tin masha tempo sin wak. Mi ta comprende e guysnan cu ta cuminsa nobo ta haya un set. Pero mi no por bay mucho op in, pero mi kier sa esey tampoco no tin eigenlijk. Dus mi no por bay mucho into e den esey, pero sigur sigur ami me tin aña sin wak uno. Na final e ora ey si boso no tin e spray of e spray ta caduca of si bo haya un spray ora bo drenta den dienst y despues bo no haya un nobo, tur esakinan ta parti di un cu boso sinta cu e mando di polis y indica nan tambe a traves di kisas un comision of algo asina pa keda bati na nan porta bisa nan hey. Nos falta cierto hermentnan. Sí, e ta corecto. Nos a bin cune den varios aña caba cu ta pidiendo cu nos falta, pero hopi biaha tin obstaculo den caminda cu ta stroba e procedimiento pa yega na e material. Hopi di nan ta yega, pero nan ta yega despues hopi tempo. Pa ora cu esun yega, ya falta e otro. Dus e no ta un momento, un momento ku bo tin tur kos op zijn plaats. E ta un ta bin tantu tempu, despues ora esun ei bin, ese otro kaba, despues ban kuminsá ku e otro. Dus e ta un kaminda masha largu mes pa bo tin tur kos in place at the same moment. Na final, despues di nos ultimo kombersashon, a reuní ku Minister Chong i a kisas atendé riba e temanan aki. A haña un fecha nobo pa un reunion? Nos a reuní kuné luna pasá. Manera poko dia mi a splikaba, nos ta tin un afsprak. Si mi no ta era siman pasá ta dos siman pasá. Pa suerte, otro siman, mañan, mañan djaweps, korekto? Nos tin un reunion kuné, anto ya, despues di e reunion por tambe por duna bo un beter inzicht di lokual nos por a papia.